Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư ti Việt Nam dih. Leh anăn hlăm čar tač êngao, msĕ si mâo djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti ala čar Kur, leh anăn ti ala čar Čhiăm. Kyua đuĕ kbưi mơ̆ng klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat kơ ƀuôn sang Đêga drei. Msĕ si đuĕ, yua đuĕ klei diñu čiăng mă krư̆ kđăl, čăm biêng, čiăng kña iêu êmuh hlăm xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh. Si anak ƀuôn sang Đêga drei ƀu ŏng klei huĭ hyưt. Digơ̆ bơh băng kơ čar Kur, leh anăn kơ čar Čhiăm, leh anăn mâo lu anôk čar mkă mkăn. Klah kbưi đuĕ mơ̆ng lăn čar, mơ̆ng anôk amĭ dơr la, ama dơr sôk, anôk aduôn aê ƀă kkiêng. Snăn jih jang klei anei, găp djuê ênuê êpul drei dôk hdĭp ti ala dap kngư dih, drei ƀuh, amâo mâo klei êngiê sĭt ôh hlăm jih jang klei hdĭp digơ̆, ƀu ŏng klei huĭ hyưt kjăp kbla hlăm grăp hruê, grăp mlan, mơ̆ng klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat. Msĕ si drei ƀuh lăn ala êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei, jih phung knŭk kna Yuăn klin plah mă leh ară anei anak ƀuôn sang Đêga drei. Amâo lŏ mâo anôk mă bruă, ngă hma, amâo lŏ mâo anôk duah ƀơ̆ng ôh, kyuadah amâo lŏ mâo lăn ala ôh, snăn. Drei ƀuh anăn jing sa klei ênguôt prŏng kơ djuê ana Đêga drei dôk ti krah ala dap kngư dih. Klei đăo phung knŭk kna Yuăn klin ñu kăn brei klei êngiê lei mơh kơ ƀuôn sang Đêga drei. Kyuadah ñu mgô̆ ƀuôn sang Đêga drei brei nao bi kƀĭn hlăm pul sang Aê Diê ñu tŭ ư leh, msĕ si pul sang Aê Diê Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam, ƀuh yơh. Snăn, ƀiădah anak ƀuôn sang Đêga drei čiăng klei êngiê hjăn kơ klei đăo, msĕ si pul sang Aê Diê Đêga, pul sang Aê Diê Yang Krist, leh anăn pul sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk. Klei anăn jing drei čiăng. Kyuadah drei jing mnuih pô lăn pô čar, drei akâo, drei kwưh klei anăn amâo mâo soh ôh ti anăp Aê Diê, leh anăn ti anăp quốc tế. Drei ƀuh phung knŭk kna cộng sản anei, ñu kiă kriê drei, amâo mâo jăk, amâo mâo mơak ôh, ƀu hŏng klei ktư̆ juă, mđăo mgô ngă jhat, amâo brei klei hdĭp mtăp mđơr ôh kơ ƀuôn sang djuê ana Đêga drei ti ala dap kngư dih. Msĕ si drei ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, 2004, ƀuôn sang Đêga drei ngă ala griâo leh, hưn mdah leh jih jang klei drei čiăng. Drei hưn mdah leh, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ñu amâo mâo wĭt lač, leh anăn ñu kăn mkra lei, ƀiădah jih jang klei anăn diñu yua klei jhŏng ktang diñu, klei ƀai diñu, ti anăp ƀuôn sang Đêga drei, msĕ si ling kahan ñu, công an police ñu, leh anăn lu phung knŭk kna, phung mă bruă hŏng diñu, diñu yua gĭt gai, brei ngă jhat kơ mnuih ƀuôn sang Đêga, đa čăm biêng, đa bi mhiă pưk hma. Lu mta klei jhat ñu ngă hlăm klei hriăm hră mơar, kăn mâo klei hdĭp mtăp mđơr lei. Anak ƀuôn sang Đêga drei, drei ƀuh ƀu ŏng klei knap mñai, ư̆ êpa êdi hlăm jih jang bruă êlan. Drei ƀuh drei hdĭp amâo mâo klei jăk mơak êdi, đơ drei hdĭp hŏng phung knŭk kna cộng sản anei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 ară anei hĭn, hŏng truh ară anei hĭn. 47 thŭn leh drei hdĭp hŏng diñu. Amâo ƀuh klei jăk, amâo ƀuh klei siam, amâo ƀuh klei mơak ôh. Ƀuôn sang Đêga drei, ƀu ŏng klei đŭm nư klei, ƀu ŏng klei ư̆ êpa, ară anei hĭn mâo lu anôk anak Đêga drei klah đuĕ kbưi mơ̆ng amĭ ama, mơ̆ng ayŏng adei, mơ̆ng găp djuê, đa ñu mă bruă mưn ti Đồng Nai, Bình Phước, Sài Gòn. Mâo lu anôk mkăn đa ñu čhĭ mnia drei, msĕ si ti čar Arab Saudi, leh anăn lu čar mkăn. Jing drei ƀuh jing sa klei ênguôt kơ ƀuôn sang Đêga drei. Kyuadah tăk êrah anak ƀuôn sang Đêga drei, snăn drei ênguôt leh anăn drei hdơr nanao kơ digơ̆ hlăm jih jang êlan hdră jhat phung knŭk kna ngă kơ djuê ana drei, drei đăm wơr ôh, brei drei hdơr. Leh anăn lăn ala pưk hma drei, ti ala dap kngư drei, Yuăn lač Tây Nguyên drei, drei ăt dôk hdơr. Kyuadah drei yơh jing mnuih pô lăn pô čar, drei hdĭp kơ anei êbâo êbâo thŭn leh, aduôn aê drei hdĭp. Amâo djŏ drei mčeh kƀông ôh. Drei ƀuh phung Prăng, phung Amêrik, truh ti ala čar drei, msĕ si phung Prăng ñu ba klei đăo, klei đăo khŏp. Yuăn lač Công giáo. Phung Amêrik ñu ba klei đăo, klei mrâo mrang jăk, Yuăn lač Tin Lành. Drei ƀuh jing sa klei yuôm kơ djuê ana Đêga drei ñu mâo dua mta klei đăo, ba truh ti ala dap kngư drei. Jing msĕ si drei lač, anak ƀuôn sang drei Prăng ka hriê, ƀiădah diñu thâo Aê Diê leh. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo ngă yang leh. Drei ƀuh klă leh klei gŭm guôp ƀuôn sang Đêga drei ênuk đưm dih, ƀu hŏng klei drăm kơah, drei čiăng lač. Ƀuôn Yŭ, ƀuôn Ngŏ, ƀuôn Dhŭng, ƀuôn Dưr. Ƀơ̆ng huă đĭ dôk sang, amâodah ya bruă mâo, drei dê iêu. Ƀuôn anei ƀuôn dih ƀơ̆ng huă mbĭt, čuh êmô čuh kbao, dŭm hruê mlam, tlâo pă hruê mlam, leh anei wĭt. Drei iêu msĕ mơh ƀuôn Yŭ ƀuôn Ngŏ drei iêu. Nao dơr djiê mbĭt, čuh êmô čuh kbao ƀơ̆ng huă mnăm mbĭt, ƀiădah mơ̆ng knŭk kna cộng sản ñu kiă kriê drei. Drei nao dơr djiê, ñu tiŏ hlăm anôk dơr djiê, ñu lač kơ drei jing phung bi kdơ̆ng hŏng diñu, phung hlue Prăng, hlue Mi, ñu lač ƀiă. Drei ƀuh amâo mâo klei êngiê sĭt ôh, ti krah ala dap kngư Đêga drei. Klei đăo, ñu ngă kơ drei mâo lu mta hdră êlan, ñu ngă kơ drei klei đăo, ñu amâo brei klei êngiê sĭt ôh. Snăn drei ƀuh klă jih jang klei anei, ơ anak ƀuôn sang Đêga. Anei msĕ mơh, kâo blŭ anei kâo hmăng hmưi kơ jih jang djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư brei drei hdơr wĭt kơ lăn ala drei, anôk aduôn aê drei, anôk amĭ ama, anôk ƀuôn sang drei, brei drei hdơr wĭt kơ djuê ana Đêga drei. Djŏ drei duah plah mă lăn čar diñu, lăn čar, lăn čar drei pô, ƀuôn sang, ƀuôn sang drei pô. Tơ mei ênuk Prăng, ênuk Mi dih, truh ară anei hĭn, diñu amâo mâo brei klei êngiê klei đăo sĭt ôh kơ drei. Lu tuh êbâo čô, phung khua pô mtô, pô mtô, djiê săn asei yua klei đăo. Lu tuh êbâo čô, djiê săn asei yua klei čiăng kơ klei êngiê, tui duah klei êngiê, msĕ si ñu krư̆ ƀuôn sang Đêga drei. Đa djiê hlăm sang war, đa djiê hlăm ƀuôn sang, kyuadah ñu mâo lu hdră êlan mnêč, diñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Snăn kâo ŏng klei ênguôt hnĭng. Msĕ si ară anei hĭn, 36 čô, hlăm brô ñu 36 čô, anak Đêga drei dôk ti krah sang war Yuăn klin Việt Nam Hà Nội. Diñu mă krư̆ msĕ si Y-Pŭm, 14 thŭn, Y-Min, 9 thŭn. Kyuadah Y-Pŭm ñu jing msĕ si Yuăn lač, ñu kung vụ mbĭt hŏng kâo 2018. Dơ̆ng mơ̆ng kâo wĭt sang war jing hmei mă bruă mbĭt. Kyuadah hmei thu thập klei jhat ƀai ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Mbĭt hŏng Y-Pŭm. Anei mô̆ anak ñu jing truh kơ čar Siam leh mơh. Mô̆ ñu hŏng anak ñu jing drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, kyuadah hdră êlan Aê Diê dŏng leh bi mtlaih diñu truh kơ ala čar Siam anei jing sa klei yuôm bhăn, dưi hưn mdah jih jang klei truh kơ Y-Pŭm Ƀuôn Yă ti krah sang war. Leh anăn hmei kơ anei msĕ mơh, hmei amâo mâo mdei ôh. Blŭ hrăm nao hriê hŏng ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư dih, kyuadah tui ksiêm dlăng, ya mta klei jhat phung knŭk kna cộng sản ñu ngă kơ djuê ana Đêga drei. Msĕ si ară anei hĭn drei ƀuh ti krah ala dap kngư drei, msĕ si ti Čư̆ Mgar, knŭk kna Yuăn klin bi mă lăn ala, êa djuh ƀuôn sang Đêga drei, drei ƀuh anăn ñu ngă jhat kơ djuê ana Đêga drei, leh anăn ƀuôn Čuôr Kăp, ăt msĕ mơh wăt ti Krông Pač, mâo lu anôk mkăn, drei ƀuh klei jhat ƀai diñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Drei ƀuh klă yơh. Snăn jih jang klei kâo blŭ anei kâo hmăng hmưi kơ ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư dih, brei drei đru sa ai, gŭm gôp mbĭt leh anăn đru hưn mdah mơĭt jih jang klei truh knŭk kna cộng sản ñu ngă kơ drei. Lu mta klei ñu ngă jhat drei dưi mơĭt kơ phung êpul ti čar Siam anei, leh anăn ti čar Mi dih, leh anăn ti anôk ala čar mkăn mkăn dih, leh anăn drei msĕ si drei dưi čih mơĭt kơ Liên Hợp Quốc quốc tế, brei ƀuh jih jang klei jhat ñu ngă, drei đru dŏng răng mgang ƀuôn sang drei, djuê ana drei, jing sa klei yuôm. Anei jing hruê 30, mlan 12, thŭn 2022. Giăm jih thŭn leh, đuĕ nao kơ thŭn bhang mrâo ti anăp anei. Snăn jih jang klei kâo blŭ anei msĕ mơh, kâo bi mni lač jăk kơ ƀuôn sang Đêga drei, leh anăn hdơr đru wah lač kơ phung dôk hlăm sang war mnă, leh anăn đru wah lač kơ anak ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư dih, kyuadah digơ̆ klei đăo amâo mâo klei êngiê sĭt, kyuadah drei ƀuh klă leh, ƀuôn nik nak ñu ti krah Dak Lak drei, diñu ngă ktang tĭt hlăm klei đăo kăm ghă amâo brei ôh. Msĕ si ti ƀuôn Ƀơ̆ng dih, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, ñu kăm ghă amâo brei êpul sang Aê Diê Yang Krist ôh. Leh anăn ti ala dap kngư drei ñu mâo kluôm, mâo lu bĭt anôk klei jhat ƀai ñu ngă, snăn drei hmăng hmưi kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei thŭn phă anăp anei 2023. Drei sa ai mđrăm mbĭt hưn mdah jih jang klei jhat phung knŭk kna cộng sản ngă kơ djuê ana Đêga drei, hmăng hmưi kơ jih jang drei suaih pral, leh anăn đru mă bruă mbĭt kơ ƀuôn sang kơ djuê ana drei, đru dlăng ba ƀuôn sang drei. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga.